Pamirsa, sampun ngawit katilarin olih para yowanane cerita magambar ring don lontar, rauh mangkin ngawit kalimbagang. Dasan yowana ring Buleleng nyarengang lomba prasi utawi ngambar don lontar antuk nangiang malih manah para yowanane ring tradisi puniki. Kawentenan 46 diri pamilet sane lomba prasi sane kalaksanayang Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng. Lomba puniki kalaksanayang antuk ngalimbakang malih tradisi nglukis ring don lontar majeng para yowanane. Samian pamilet kapatutang ngambar indik cerita pewayangan Arjuna Wiwaha sane kaambil saking cerita Mahabharata. Pamilet kaicen galah salami 3 jam antuk muputang asiki lembar gambar. Raris para pamilet ngawit ngambar prasi. Lontar madaging gambar tokoh pewayangan ngawigunayang pakutik sane kabaos pangrupak. Sasampun magambar raris kagosok nganggen tingkih matunu. Muatang katelitian antuk muputang prasi, pet prade wenten pahan sane iwang, majanten pamilet patut ngulang malih. Melindungi dan melestarikan tradisi melukis di atas daun lontar yang memang itu merupakan, apa namanya, warisan budaya yang adiluhung yang kita miliki, dan juga untuk mengembangkan jiwa seni khususnya generasi muda dan memaknai, ya, memaknai, apa namanya, filsafat yang terdapat dalam gambar prasi, karena saat ini prasi kita mengambil tema, apa namanya, melukis, menggali kembali tradisi melukis di atas daun lontar, dan subtema kita itu adalah wayang parung. Lontar magambar puniki janten sampun arang kapanggih. Kawentenan koleksi sane kaduenang Gedung Kertia, kauningin nenten banget akeh. Ring pamargin lomba puniki kaaptiang sida kadadosang panyokong krama, utamanipun para yowanane antuk nangiang malih manah sajroning nglestariang tradisi ngambar ring don lontar. Komang Yuda, Bali TV.